Antonii Posevinii de ratione conscribendi epistulas, de arte dicendi etiam ecclesiastica. Filosofica margituli caput tertium decimum. Et reliqua sane, quae ad Ciceronem imitandum spectant, aut ex iis percepi possunt, qui prudenter hactereis scripserunt, Quintiliano, Johanne Francisco Pico, Vive, Longolio, Paolo Cortesio, Bembo, Bartolomeo Riccio, Julio Caesar Scaligero, qui etiam contra Ciceronianum Erasmus scripsit, ne dicam de Bruto, Salustio et alii quibus cum olim minus pro barito qui groni stilus in nulla in eo notarunt quet hangrem faciunt aut ex interpretibus eis costam quam praestant iores non ita pridem acepimus in unum collectus ex aldina officina veneta, quimox mox supicientur. Interim verum me quibus cura haec delata susceptava est, ud it faciant quod his versibus monemur. Rectis comprimum studiis intender coipi, hoc perfectabut servarem quid vedeceret, quid non, nam saperut ro quo finitur honesto et vero mox din digitur fit proxima cura partigi par alios tum quae quex lecto composito puro sermone docere extant autem epistulae tres una petri Bambi, dua johannis franciscipici in vicem scriptae de imitatione quae attenta legendae sunt ab eo, qui cupit in hac tuta re, quod ad linguam latinam attinet rectissime incedere. In veniuntur illae inter opera ius tempici eritae qui, ud erat per acre judicio, omnibus autem disciplinis ex cultus painat miraculum, ac viru cerneret bembum ciceroni adictissimum, quainam deberet esse, sive in illo, sive potius in pluribus imitandis rectissima ratio conatur exprimere. Quam epistulam, cum bembus non prorsus aequo animo excepisset, prudenter et elegantar suam tutatus sententiam, sic pico de eadem ipsa imitatione respondet ut, cum pleraque doctem moniat, qual ilut est, urcigeronis fusiorem sae pedictionem pecataco animi vitio, ed iudici iquanam pervesiun contracta non sent imitanda, impingat tamen in eus modi verba qualia sunt, medius fidius, mehercule, animi nostri ad eis immortalibus formati, sequis deus, et cetera, quae si revivis cred bambus, aut dubito quin statim e sui scriptis expungeret nimirum veritatis de religioni minus quadrantia et idem igitur bembo respondit idrum picus doctissima altera de imitatione epistola quae coniam plena succi est eo autem dem concilium in hac bibliotheca construenda ducimur ut non tantum auctorum nomina quantum ipsas aliquas res quae maxima doctrinam cum pietate coniugendam faciunt, quasi gemmissing hinc inte collectis et proprio loco dispositis aptemus, id circo tertiam hange epistulam pici integram, ex qua duarum superiorum sensus elice potest at jungendam, de cicronis operibus tractationi existimavimus. De arte conscribendi epistulas, de sermone distincte ubi et de imitatione et auctoribus qui aliquando legendi caput quintum decimum ubi vero universa dixit de sermone distinctius ad partes eius transit frasim et verba frasim vocat voces duas aut plures in sententia jungtas, verba vero voces singulas In illis elegantia et nito requiritur, in his latinitas et proprietas. Ea omnia velix auditu leviter, qui et rarus latino sermo est, et pauci ea cura locuntur qua scribunt, velix lectione, quae utilior actutior, sictam ut et adiungatur imitatio tu igitur mecum omnes legendos imitandos quid ibi certo statue non simultamen tamen aut omni aevo discrimen aliquot temporum est quod utiliter in utabo est puerilis quaedam et prima imitatio est crescens est adulta in prima Cicero non praecipus solum legatur, set solos, cui fini, ut corpus quilicet illud et contextus orationis primum serio formetur uno curam habitu et ai sermonis filo nescio an idem censerem sic calvus caelius brutus caesar et alii e classe oratorum extarent sed ut hodie res est quis praeter tullium periodos membra numeros et continuatam illam orationis seriem nobis ugesserit aqua me quidem iudice necessariu initium faciendum joventuti. Cicero egitur primus, primas tenet, et teniat solus, sed quam diu, pro ingeniis tempus definiam, in molior aliquo annum, in doriore altrum etiam annum adu non inutiliter sub hang ipsam curam manuti epistulas saduleti bembi bunelli atque primis longoli in nostri legi possum non quia ipsi libri dicam valde probi sed quia puri licodam affectu gigeronis ilam orbitam ansio per presserum Idioque per eorum vestigia tutior et facilior tibi cursus. At increscentem et juvenilem imitationem alios admitto, sed suc esu tamen, nec ut saltu pergas, sed per quostam veluti gradus. Ita quem meo consilio eos hic primum adias, qui a minimum abeunt, et qui copia, sua vitate, fluxu dictionis refrand beatam illam facilemque naturam, qualis Fabius in primis et non nihil Quintus Curtius Velleius Livius Caesar similiores futuri nisi retin et statistet alia species argumenti hos igitur tunc lege sed leviter ad cum omni studio quae selectae sunt sine labe frases ex plautu et terentio. Hi ad epistolam, de orationibus enim ariter censio, et familiarem scriptionem imprimis apti, quae revera epistula, quid aliud quam quotidiana disertatio. Od non erarit artemo apud Demetrium qui censet, e iodem modo dialogum et epistulam scribi. Et Plinius, ab erdem caos epistulas matronae cuiustam dilaudans, cum plauto et Terentio, metro solutis eas componit. ipsum plinium in secunda hac classe iur colloco, tersum acutum nitidum, set nun sine deliciis molliculum interdum ac parum virum, cui comitem novum do, sed majoris novis et ruscom illum angelum qui, nisi quod affectatae interdum, et quae sitae in eo argutiae, cum illis ipsis priscis pari passu de curr posse viriatur epistularem hung campum hoc velut tirocinii bienium sit quo manus haec stili quo erkenda non nihil intra puram togam cui iam de inceps in adulta imitatione libere permittam, exerat se et vagetur per scriptorum omne genus legat uidiat et flores ex omni prato carpat et eloquentiae hanc corollam sed in primis suadiam solustium senecam tacitum et et genus brevium subtilium quos scriptorum iam legi cor macuta quasi falce luxuries illa paulis peregidatur fiatque oratio stricta fortis et vere virilis de excerptis quo ordine ea instituenda et aquibus singula carpenda caput sextum decimum quid celigas et aquibus partem facit altram de qua et si exemplis dicere facilius potuisset quam scriptis tamen breviter haec habuit lectionem ipsam non sufficere ne repetitam quidem immo nec in felicissima memoria sed opus esse ex certis et notis rerum verborum quo singularium quas imitemur quae ex certa memorialibus libellis tamquam aerario contineri vult und sermonis illae opes per tempus ad usum promantur fieri autem libellos triplices unum quem formularum alterum ornamentorum tertium dictionis duo illi ad sermonem universum agis pertinent tertius ad distinctum in primo formulae duplices ad contextum istae ordiendae narandi continuandi transiunti aprumpendi claudendi ad materiem istae rogandi gratias agendi operam offerendi laudandi vituperandi asseverandi et quidquid quid istarum rerum communium est quae in epistulam creberrime in corunt secundus ornamentorum in quo distincte et per capita collocentur similitudines allegoriae imagines acutiora dicta sententiae et signa eius modi illustria lumina sermonis certius dictionis, quae bipertiri poterit frasium et verborum. Frases quidem insigniores aut nitidiores, verba quae cum guarara, nova aut novus sensus iva flexus urpata. In frasibus, ut dispositio non cernitur, nisi quod se orsum poni possum pro discrimine scriptorum tuli isolae, plauti terenti solae, historicorum solae, quod quisquam pro judicio suo aut industria facito. In verbis ordo servetur alfabeti, formularum liber ec gron maxima compleatur, ad plinium, aut sicuit aliond transferri aut auriri poterit opportune. Ornamentorum a gronne, Fabio, Plinio, historicis, Seneca, etiam agraecis, ed in primis Plutarcho. Frasium exempla Cicarone maxim et comicis petantur, non igil ab historicis, adque etiam ab aliis, Varone, Aulogelio, suetonio, Juris Consultis, immo in terdum Apuleio. Verborum uno verbo ab omnibus, nec inutiliter etiam agrammaticis et glossariis antiquis, Et expressione et formatione stili per tria genera imitationum. Caput septimum decimum. Tertium illud utilissimum sequitur, quid exprimas et quid vites. Frustra enim priora illa duo, si non istut, neglectio aut selectio ad juverint, sine proba expressione. Ea, ut talisit, per triplicem imitationem distincta fit, ut sciatur quid sequit eceat in una quaque quid vites. In puerili duo haec proponentae. Primo, ut formulas imprimis et communia illa contextus totius imitetur. Secundo, ut ductum numeros lineamentet faciem tulianae orationis et imitetur non industriae solum, sed paine affectat cupide, sic inquam ut color quae situs et fugos appariat immo et furtum. Ut puros nihil pudet, cum scribere discunt, per singulos literarum apices, alienam manuduci clausulas membra et periudi cuiuspiam partem convenia venia saepe insert, et contonem itulii purpura contextes, Paulo post daturos suam. Exerciti genus quod olim in Germania huic rei lipsius proposuit fuit tale, haec sequere, quid fugies, nihil, nise ea quae grammatici vitant. Ad increscente, crescat mii paulis per Iudicium, et servari praecipiam haec triam, primum ut in furtis iam verecundior sis, non enim ultra decet. Secundum ut in formulis exprimendis remissior, non enim ultra opus. Sicut digiti in cytera aigri, et cum intention initio ponuntur, idem postiat cordas et numerus ponte veniunt, sic mens istis paulum a sue facta, tertium ut frases et verba miliora undiqua summas et formes ut sic dicam cutem illam orationis tuae extremam ad quo haec sane praecipua hic cura quid vitandum vitium agnatum verborum delectui nimia asperitas aut antiquitas quod in comicis imitandis praecipua mihi cave et nequit aut sordidum ab iis dictio tua trahat aut obsoletum. Nam, ut imperiti pictores in facie exprimenda, rugam, naivum, verucam faci limitantur, indolem necligunt et ipsum vultum, sic sae paedulescentes rara aut extantia verba excerpunt, ingenium omittunt et genium dictionis, quae autem verba sordida, quae jacent repunt e faig vulgi et et trivii somta, nec nisi judicio discernenda. Super est imitatio ultima, sive virilis, in qua hoc praecipio, non tam exteriorem illum ornatum spectari de beren, quam virtutes et cultum internum, et est figuras, imagines, acumina, et ea, quae appellavi ornamenta in quo una cautio ut cum oratio perfici incipiat et summa illi manus imponi caco delia vetetur et affectatio in felix sanuitium et quod oprepit specie virtutis Ea est nimium cultu studium et sine modo quod per te aegre vidias aut vites Felix cui doctor aliquis aut monitor amicus de imitatione Ciceronis et universae e praestantibus hoyo saeculi viris. Caput duo de vicesimum. Ad quando in hang arenam imitationis Tulliana in Tullimus pedem praestat ad at hoc a texere quae excerpta i viris hoyo saeculi praesentibus lucem toti negotio faciant quamvis et eadem ista non tam scribendis epistulis quam universo generi dicendi acte quacum cum, cum materia scribendi futura sint commoda sane vero gregorius lilius giraldus cum franciscum picum et petrum bembum inter se contendere de hac ipsa imitatione vidisset sententiam cordate tulit quae eos quadam tenus inter se conciliaret. Eam videlicet ut, cum nemo eatinus generatum haud satis de imitatione prae haec bifariam esset partienda, quae aut candidato aut adulto proponeretur. Candidatum vocat rudem atuget vix initiatum, adultum autem eruditum et in literis probe versatum, nam cum tardis et conclamatis censet non es elaborandum rudibus itaque docilibus tamen ad imitandum bembi praeceptionem tamquam optimam proponit eo usque antequam aliot erudutionis aut disciplinarum attingat donec inquit non tantum animus in vudus ipse sed eo etiam auris tritae ita ocalurint ut ferne quant immo etiam aspernentur quidquid quid suae furit disonum imitationi iam vero si eruditos et doctos ad imitationem provocemus, Francisci pici et caelii sententiam esse magis idoniam ad illam praestandam. Denique monet, nihil in imitatione tentandum in vita quod aion minerva, sed sum ut quisque natura met genium sequatur. Cavendum autem ne in epta imitatione in vitium cacuzelias incurrat vel well, quod Lugianus quidam Tucidinem imitanti opicit. E Francisco Pico, cum quo Caelius, Guilelmus Budaius et alii sensisse visi sunt, capitulum unde vicesimum. Porro, Franciscus Picus optime et ut ita dicam nobilissim hoc de imitandi genere scripsit, epistulas bene longas Petro Bembo, qui leonis decimi pontifici maximi fuit ap epistulis, actemum cardinalis.